Teir vóru har. Teir vistu, um tað var sannleiki ella ikki. Ok. Hey, hjartaliga vælkomin til Vakurleikin.fo. Í dag so fara vit at tosa um, hví er so viktigt at lesa í Bíbliuni? Her havi eg allar mínar bíbliur. Hetta her er mín nýggjasta bíblia. Hetta er so mín gamla bíblia. Væl noterað. Mong í okkara samfelag í dag undrast, hví eg lesi Bíbliuna. Nógv halda kanska, at einasta orsøkin til, at mann kann lesa Bíbliuna, er fyri at skilja okkara mentanararv og tann kristna átrúnaðin, sum eg haldi kanska eisini, hon fín at lesa til skúla, til eina lærugrein sum religión og søgu og samfelagsfrøði og tílíkt. Ja, Bíblian gevur nógv áhugaverd fakta og forstáilsi í samband við hesi evnir, men tað er ikki orsøkin til, at eg lesi Bíbliuna. Hey. So, hey, tú brúkar tíð upp á at lesa oldgamlar sagnir, ella mytur, fyri onga orsøk. Altso, tað er sum er super religiøs, sum trúgva Jesus reis upp frá teimum deyðu. Men ja, altso, eg trúgvi. So eisini upp á jólamannin, huldufólk, risan og kettlingina og einhyrningar. Nei. Men trýrt eisini kanska upp á tær gomlu myturnar og átrúnaðir, sum primir við røkarastammur frá koparøldini hava funnið bara, at teirra gudar doyggju og so upp aftur frá deyðum. Sig mær, hvat er munurin á hinum mytunum og at Jesus reis upp aftur? Tað er stórur munur. Og her er munurin. Mín trúgv upp á Jesu uppreisn er ein skynsom ella rationell trúgv. Tað vil siga, at mín trúgv er grundað á søgulig prógv. Fakta? Hvat er fakta? Ok, fyri tað fyrsta, so vita vit sum fakta, at Jesus doyði og varð krossfestur. Wow, Bjørga, vit vita ikki eingong, um Jesus livdi ella var til. Hví skal eg so trúgva upp á tíni fakta? Skal eg geva tær fimm fakta, og hesi fimm faktaini eru so grundað á søgulig prógv, at flestu kritisku professionellu vísindafólkini, ið granska hetta evni, góðtaka hesi fimm faktaini sum sannleika. Fakta. Og millum hesar eru fleiri skeptiskir ateistar, sum góðkenna hesi. Ok, Jesus var ein veruligur persónur, sum livdi og legði upp til sín egna deyða. Hvat so? Ja, hatta er nemliga fyrsta faktaið. Næsta faktaið er, at hansara lærisveinar vóru sannførdir um, at hann var risin upp frá teimum deyðu, og at hann vísti seg fyri teimum. Triðja faktaið er, at Paulus, sum var ein veruligur fíggindi fyri tey kristnu, bleiv brádliga ein kristin. Fjórða faktaið er, at Jesusar ivasami skeptiski beiggi Jákup bleiv eisini ein kristin. Fimta faktaið er, at grøvin, har teir løgdu Jesus, var tóm. Og hatta eru væl grundað søgulig prógv, nemliga. Men tú kanst ikki bara steðga har. Øll hesi fimm faktaini krevja eina frágreiðing, ikki so? Annars ger hetta bara stórt hol í mannasøguni, sum eingin skilur hví ella hvussu. Ok, her er ein frágreiðing. Lærisveinarnir lugu allir. Hetta er tað mest stórfingna skálkabragdið í allari mannasøguni. Jesu eftirfylgjarar stjólu likam Jesusar frá grøvini. Og síðan byrja teir at siga øllum frá, at hann var uppreisin livandi. Hatta verður kallað samsvøringarástøði, ella conspiracy theory á enskum. Trupulleikin við hesum ástøðinum ella hugsandi frágreiðingini er, at hon forklárar ikki, hvussu nakrir vindlutir fiskimenn, sum krupu undan við ótta fyri lívinum, megnaðu at vinna á nøkrum væl vandum, væl vápnaðum, professionellum rómverskum hermonnum, og megnaðu at rulla ein stein á 2 tons, næstan 2000 mjólkarbakkar í einum. Og síðan megnaðu at stjala likam Jesusar í ein býi, sum var fyltur av fólki, sum øll leitaðu at finna likam Jesusar. Og hin spurningurin vil so vera, men hví skuldu teir gjørt tað? Lærisveinarnir høvdu absolutt einki at vinna við at lúgva um uppreisn Jesusar. Tvørturímóti vóru teir atsøktir. Og vit hava góð søgulig prógv fyri, at fimm av teimum vóru gjørdir til pínsluváttar, orsakað av, at teir stóðu fast við, at Jesus var risin upp frá teimum deyðu. Og tað vísti seg, at ikki ein av teimum tók orðini aftur, men teir stóðu allir fast við útsøgnina, at Jesus var risin upp frá teimum deyðu. Og fólk doyggja ikki frívilliga fyri nakað, sum tey vita ikki passar. Teir vóru har. Teir vistu, um tað var sannleiki ella ikki. Teir vóru eygnavitnir. Ok, her er eitt annað ástøði. Lærisveinarnir hildu, at teir sóu Jesus, men hetta var bara ein ynskihugsan. Teir vóru strongdir og sóu eina hvørvisjón. Teir hallusineraðu. Teir sóu yvir seg. Hatta verður kallað hvørvisjónsástøði, ella hallucination theory á enskum. Hetta ástøðið vant eisini nógv í sínari hugsandi frágreiðing. 500 vitni sóu Jesus somu tíð, Og lærisveinarnir numu við Jesus. Sálarfrøðingar hava víst, at hvørvinsjónir virka ikki á henda hátt. Og hetta ástøðið sigur heldur ikki frá, hví grøvin var tóm. Ok, tað er okkurt, sum gjørt eitt heimaarbeiði. Kanska eg mangli onkra betri frágreiðing, men tað er so simpult, altso, vit vita, at deyð fólk verða verandi deyð. At rísa upp aftur frá deyðum er ein yvirnatúrlig hending. Og fakt er, at vísindi hevur prógvað, at undur kunnu ikki henda. Nú so, nær er tað hent? Eg veit ikki, eg bara, eg havi hoyrt onkustaðni. Skúlanum. Vísindi kann ikki mótprógva undrum. Hví? Í veruleikanum er tað ómøguligt. Jú, vísindi granskar einans natúrlig fyribrigd, alisfrøðiligt evnistilfar og evnafrøðiligar tilgongdir. Er so? Veit ikki ordiliga, hvat tú meinar við hesum her, men eg kann gott fylgja tær í tí. Og eitt undur í orðsins týdningi er ikki eitt natúrligt fyribrigdi. Tað er yvirnatúrligt í sínum týdningi, ella supernatural, nakað sum fer yvir tær natúrligu tilgongdirnar. Tað vil siga, at ein yvirnatúrlig hending ella eitt undur vil altíð liggja uttanfyri vísindaligu mørkini. Tí er tað logiskt ómøguligt og skilaleyst fyri vísind at mótsiga nøkrum hugsanargrundløgum ella hypotesum, sum liggja uttanfyri mørkini fyri vísind. Sig mær eitt, hví havi eg ongantíð hoyrt hetta fyrr? Skúlanum ella student. Kanska tí tað er ræðandi. Fróðskaparsetrinum. Tað er lýs lívfrøði. Veit ikki. Kanska tí at tað er ræðandi. Hví skuldi tað verið ræðandi? Jú, veitst tú, so leingi, viss tað er fakta, so er tað fakta. Jú, so leingi at hendingin um Jesus og Jesu uppreisn bara er eitt ævintýr, líka sum jólamannin, so ávirkar tað ikki okkara lítla heim og okkara avgerðir, okkara lív. Ja, ja. Okkara lívsstíl. Okkara val. Men um Jesusar uppreisn er eitt fakta, um Jesus veruliga reis upp frá teimum deyðu, so er tað stórt. Og tað er stórt, tí tað broytir alt. Tað er tað gjørt fyri meg. Tað broytir hvørja støðu eg, ella tú, ella vit øll mugu taka til Jesus. Vit mugu taka eina støðu til okkara lív her og ævinleikan. Og tað er tí, at eg trúgvi, at tað er so trupult at hugsa um Jesusar uppreisn sum fakta, ella hugsa objektivt um tað, at taka eina avgerð um tað, tí at tað ávirkar alt. So eg haldi faktiskt rættiliga álvarsamt, og tað er lættari bara at deaktivera tað ella ignorera tað, enn at veruliga taka tað, tey faktaini sum eru, og tey prógvini sum eru. Wow, ja. Ja, faktiskt. Wow. Altso, stórt wow, ha? Ja. Wow. Faktiskt. Dina, eg má siga, at tú ert ikki so býtt, sum eg helt, tú vart. Takk. Ikki so galin. Kanska vit kunnu tosa um hetta aftur onkuntíð? Ja, heilt sikkurt. Vit mugu tosa um hetta aftur onkuntíð, og kanska hini, sum hyggja, kunnu deila teirra tankar, meiningar, spurningar um tað, sum tú segði. Ja, gott hugskot. Tað er eitt gott hugskot. Ella aðrar spurningar, tí at eg havi rættiliga nógvar spurningar, og eg helt, tað var gott at kunna spyrja og fáa svar og bara. Gjarna. Eg elski at hoyra frá tykkum. Og tað besta er at sleppa at hava vanligar dialogar. Hetta er gott nokk so skjótt. Elski dialogar. Og eg trúgvi, tað viktigasta, tá man tosar um ting, er ikki at skunda sær ella at mótprógva tíni prógv ella prógva seg sjálvan. Eg trúgvi, tað viktigasta er at vísa á bíbilsk prógv, sum man kann líka sum uppmuntra onnur at granska víðari. Og eitt, sum eisini er viðkomandi fyri teg, er, at eg plagi at siga við fólk, at tá eg granski, so eri eg ikki bangin fyri at testa Bíbliuna. Eg trúgvi nemliga, at Gud er almáttugur. Tað vil siga, at hann kann alt. Og tí trúgvi eg, at hann skapt heimin, hann skapt alt, og Jesus gekk á vatninum, og øll hesi undrini. Og tí trúgvi eg, at minsta problemið fyri hann er at skriva eina bók og fáa hana at passa. Og tí eri eg ongantíð bangin fyri at útfordra Bíbliuna og spyrja spurningar, kanna søgulig prógv og vísindi. Tí eg trúgvi, at um mín Gud er tann, sum hann sigur hann er, um Bíblian er veruliga sonn, so eiga vit ikki at vera bangin at spyrja spurningar, vit eiga ikki at vera bangin fyri at testa sannleikan, tí um hann er sannleiki, so kemur hann at standa sum sannleiki, sum vit hava tosað um í dag, hesi prógvini. Og um Bíblian veruliga er sonn, er sannleiki, so má hon kunna passa søguliga og vísindaliga og so framvegis. Sannleiki er bara sannleiki, og man kann testa sum sannleiki. Ja. Wow, ja. Eg haldi, at tað er rættiliga frísk hugsan. Eg haldi, tað er rættiliga festligt og spennandi at kunna hugsa seg sær um Bíbliuna, tí at tað var eisini, ja. Eg gleði meg til fleiri samtalur um evnir sum hesi. Eg eri so spent til. Um hetta videoið hevur tín áhuga, so minst til at smekka til dámiknøttin like. Um tú vilt síggja meira av sovorðnum videom, so minst til at smekka á fylgiknøttin, abonnera, subscribe ella fylgja okkum á hinum sosialu miðlunum sum Facebook, Instagram, Snapchat. So ikki bara hyggja, men ver virkin og sig tína hugsjón her. Tær eru allar vælkomnar. Lucille, tín hugsjón, sum hon sigur, er vælkomin í undirseðil. So, ja. Bye. Bye. Nú hon er te.